Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bik tun rui neihlamei thuanriu de rei. Asai April tarik 11 kum 2026. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nchamc da kho. Senapati, April tarik 10. Naga Civil Society Organisation nunc rui April tarik 10 nung Chief Minister Yumnam Khemchand Singh ta public reception mung lang kanmei khou CM tei rui Manipur tuang community guay rui akhatna swna lung nchampu khou rui chuzaenghmei nai ngam dat khang de twna sa kan the. Zat guay rui katuang katuang community khang na ding makna ai hei India state khatni Manipuri state twna dingpu khou rui kalang patmei tei amaan kan puni twna sa kan e. Manipur khou latlu nai bam gaymei hei Nagas, Meiteis khatni Kukis rui separate identities khang lungninglou gay khou rui pat bam tuang e. Kumna mi tuang community guay rui akhatna swna lungning tei naipu khou rui chuzaenghmei khatni state khou chwnchamhmei tei nai ngam puni twna sa kan e. Imphal, April tarik 10. Government of Manipur rui VPN services kazauhna mobile internet khatni data services district panguh khou zaeng neih khang ban swlou dat kan the. Mi tei Imphal khou law and order situation hei siran gut bam timei zaeng rui e. Home Department rui official order tiipat kanmei khou Imphal West, Imphal East, Thoubal, Kakching khatni Bishnupur khou April tarik 10 kum 2026 tingzin khwang 2 khou rui kahowna zaeng neih khou mobile internet khatni data service hei ban swmei zay kasuatlou dat kan the twna hi kan e. Tamenglong, April tarik 10. Zeliangrong Union Assam, Manipur and Nagaland rui press statement tiipat kanmei khou Trongloubi Awang Leikai, Ward number 4, Moirang, Bishnupur District, Manipur khou April tarik 7 kum 2026 nung bomb attack swna alau nthiammei kanei thei kanmei khou tanna nuh ni makmei ndauh kan the. Pantizai Newmei, General Secretary, Zeliangrong Union rui tiipat kanmei statement khou tei alau nunc kaniw rana kaniw ta ngak ngam makmei khatni kakhuay makmei ta Kuki militants rui khung e twna lwmsimei rui swluai bammei hei mansei akhat rui swlak nimei taanv de twna sa kan e. Mi tuang taanv hei humanity tuanmei khatni moral, social, humanitarian values makmei taanv de twna sa kan e. Mi kumhmei simei taanv taanc bammei nunc hei charuangc khou kaniw bam mak ge kumna kaniw ti hei tanliangmei thak khou condemn sw e twna sa kan e. Alau kakhuay makmei ta swluaimei thiak hei chuzaenghna community guay lungc bammei ti hei kahaw makmei taanv de twna sa kan e. Tamenglong, April tarik 10. RAM Project bang khou Branding and Packaging of Food Products of Manipur lam khou training program Conference Hall, Peace Hotel, Tamenglong Headquarter khou tatkei kan the. Kamung khou tei D Meidinbui, MCS, SDO Tamenglong rui Chief Guest khatni TP Pantithan, President, Traders Association Tamenglong rui Guest of Honour swlou kan e. Training program khou tei Abung Thomas, General Manager, District Industries Centre Tamenglong khatni Dr. Nilekanti Pramanik, Deputy Director, Indian Institute of Packaging, Kolkata kanei rui resource person swlou kan e. Program tei Indian Institute of Packaging, Kolkata rui lang kan tuang e. IIP tuang Deputy Manager theilayna mi tuang training hei Manipur tuang district guay khou tatkeilou kan the kumna Tamenglong district hei nkhamliangmei puni the twna sa kan e. Mi tuang training hei rui tuzangmei puat khatni baihmei district khou patmei puat nunc ta kagunc tinailou khang khatni branding and packaging localmei nunc rui swthai khang nchamlouna syandui ntaanv lanmei khou kadaw chamei tiilou mbu khang tatkei bam tuang e twna sa kan e. Ukhrul, April tarik 10. Ukhrul District khou Kuki-Zo le Tangkhul Naga Village Volunteers kakhou April tarik 10 nung tamei kapkhiam khou rui Border Security Force personnel ta tawmaanna thei kan the. BSF jawan ta kap tawmaan kanmei tei tingzin khwang 4 minute 45 zang khou Mongkot Chepu Village, Litan Police Station lungc khou e. Kuki-Zomei nunc rui Mongkot Chepu biak thangc rui tamei kap guang kan tuang e. Kumna Tangkhul Naga Volunteers nunc rui Sikibung Village khou rui kap adang kan tuang e. Tamei kap tawmaanna thei kanmei pu zanc tei Mithun Mandal twna kaw e. Kamei BSF 170 Battalion khou posting sw bammei pu e. Kamei changlan khou patrol duty tat bam khou tamei kabau nbai biak tawmaan kan tuang e. Mithun Mandal ta kabiumei tang katumna Regional Institute of Medical Sciences khou phungc guang kan e tiki kan ngam makna tingzin khwang 6 zang khou thei kan tuang e. Hospital authorities theilayna tamei thu rui kalungna sw kasilou kanmei rui kandat ngam mak kan tuang e twna sa kan e. Mi da khou Manipur Chief Minister Yumnam Khemchand Singh rui BSF jawan thei kanmei khou tanna pian makmei ndauh kan e. Kumna BSF Constable Mithun Mandal ta kapluai kanmei hei sansimei akhat re twna sa kan e. Constable Mandal tei Pakjantola Village, West Bengal khou rui e kamei kathau khou lungloumeipu e. Sai kakandih khang kapanty kat patlou the twna CM rui sa kan e. Kapanty tat kanmei khou state government rui kakai kaikhunhmei thei ding bam e twna sa kan e. Ukhrul District khou February bu khou tei rui Tangkhul Naga le Kuki-Zo community kakhou lat gay guang kan tuang e kumna mi tuang area khou tei kai ringu nbumei ntei kan tuang e. Tamenglong tingnai luan ginki bu tarik 1 kum 2026. Lauthuan kalan tingzin nai nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Ginki bu tarik 12 kum 2026. Lauthuan kalan tingzin nai nai e, zingbangc muang nai e. Meic kaguayna kingchuina kingloumei khang ta thuanc kumei ndauh e. Asai khang thu cham hei khou rui ngalou the. Nthuan khwang ruh makhai keimei ganv rui king nchamh dalou kho. Thuanc ku the.